Hoona naanye Otafeerwa. ogu t'omurundi gwangye gwa 25 ndikuza omu kinihiro. Tukatandikira omuri Kyakyaakya, twaza omuri Bwambansi, twaza omuri Rujaburantongo, twaza omuri Tungutungu, twaza n'omu Kyagiire Boma buri omu kubanza ekyabusha eki twabaire twinemu ba Pahulo Kafeero, twaza omu Kyantungamo. Ogu n'omurundi gwangye ogwa 25 naanye ekyo ninkisiimiraho Ruhanga. Niiza omu takisi niyo ogu. Washaba hwara orushu oti kangyende. Naagira nti kangyende. Oti kanje kureeba bisinsiino. Eh, na- Otwa noonyegomba. Eh, mbwenu nakukunda. Maawe. Eh, kyankyenda ontware. Ati nkyo nkute nkahi? Eh, tokuntwara si. Ayi! N'abakazi bangahe? Nyine omukazi omwe. Abaana bangahe? Abaana bana. Oshoma diini ki? Nshoma Omukristaayo. Ori omuntu okora murimo ki? Ninkora nk'omukyebezi omu kanisa. Hurira ekinihiro, hurira ekigongobinika, ekigongobinika naki? Ekigongobinika naki? Bisiisiro.